owzięta, zabrana krzesłu i lampie. Wrośnięta w formę wyrazową. Nieodmienne, a chętniej odmienne części ciała cudownie morficznego wymuszają rozbiór. Niekoniecznie logiczny. Składnie, nieskładnie porozrzucane na giętkich konstrukcjach zdań. Szyk wyrazów, najwyższa forma lingwistycznych podniet, wzmożona intonacją i siłą wykrzykników. Zapraszam do miejsca uciech dosłownych. Przytulam maszynę do robienia wierszy. Cztery ptasie muszczki i sprężynka. To wszystko. Gdy mam ochotę napisać wiersz, wkładam kordkę do ucha. Obracam tak długo, aż coś wykręcę. Wskazówka. Wiatraczek przyspiesza, ładny wers. Ptasi muszczek pieje, wers brzydki. Ot taka klekle maszynowierszarka. Pol, błagam, zatrzymaj tę korbkę. Próbowałam, uwierz, próbowałam prowadzić rozmowę ze mną. Podejmowałam tematy istotne, pytałam o strukturę próżni na próżno. Czasem wysnuwałam filozofię odfitu lub minimalizmu wnętrz mieszkalnych. Uważałam za stosowne zawadzić o dylematy poezji, wytknąć błędy, obśmiać wersy, szepnąć o wylewaniu prawd nieistotnych dla nikogo oprócz mnie samej, ale nie umiałam znaleźć wspólnego języka w gębie. Kiedy nudzą mnie własne słowa, zastępuję je cudzymi i uprawiam cudzosłówstwo. Powinnam zostać ukarana, w cudzysłowie. Grafomańska pisanina i komunały, kreślone koślawe litery sterczące zza kartki wyrwanej z kalendarza. Podarunek od znajomych. Zdania niezwiązane w jedno, ani w dwa. Życie pisze scenariusz, bez wyrazu. Jest taka nieprzyzwoicie pusta. Pusta i gładka. Niedraśnięta niepokojem, niezabrudzona miłością, niespodlona definicją kusi, by ją zniesłowić, zwyrazoburczyć, pieprznąć zdaniem w tę pustą kartkę. Stworzę dla ciebie, kochanku, słowopodobne konstrukcje z miazgi. Wetknę czule w usta litery ułożone w zdanie oznajmujące. Jedynie słuszne, zdanie ostatnie, nieznoszące sprzeciwu, zdanie złożone wielokrotnie. Moje zdanie. Moje ciało jest białe, lecz nie jak wiersz bez rymów, z zerwanymi więzami wersów. Wolny od wierności kanonom. Moje białe ciało budują dopieszczone rymy żeńskie, które poruszają nim w rytmie wypowiedzianych słów oraz zasłyszanych melodii zdań. Moje białe ciało, wbrew zasadom poetyki, wykorzystuje rymy męskie, najchętniej nocą, by akcent położyć na odpowiedniej głosce. Koszulkę podwinęła okoliczność łagodząca albo gładząca, nie pamiętam, noc była. Morał nie miał przyjemności się nasunąć, intrygant. W niepamięć poszłam, okazało się, że to niedaleko, tuż. Donoszę kardiologom, iż nocą przyłapałam serce na waleniu. Uważam to za nietakt w stosunku i żądam, by nie pozostał bez echa. Z nocy nic, choć w dzień kwiaty, podany na widelcu ostatni makaron z obiadu, choć wzrok maślany, koktajl w wysokiej szklance,
nic z nocy, bo sen szepnął, że pragnie. Gdziekolwiek jestem, tropicielu, nie jest to ani tu, ani tam. Ktokolwiek widział, nie powie. Nie szukaj, czort wie gdzie, nie wie. Nie szukaj zapamiętale, zapomnisz. Ze świecą szukaj. Nie przyszłam tu po łyk kawy w filiżance z przedwojennej manufaktury, ani na okruch ciasta pachnącego owocami lasu. Nie przyszłam do ciebie po szaleństwo, nacałowania, po natarzanie białej pościeli aż do zmiętoszenia bawełny koronek. Przyszłam pochłaniać słowa, od których nie tylko oczy stają w płomieniach. Przyszłam po naszczypanie w różowe pośladki, po ocieranie się w miły zapach rąk, po radość odkrywania siebie od nowa. Dziękuję bardzo.